Óh lheueh nyan peunteng lé ileumèe mak beuna tameurunoe ileumèe tauhid ala kadar. Tauhid mak. Na beuet tauhid nyoe. Na beuet tauhid. Nah. Ci neusambông ata lôn kheun ibu, ci sambông. Allah wujud. Ka iyong kah lé? Gede, gede. Wah, kah, gede. Ya, ya. Satu, dua, tiga. Allah wujud. Beukompak, beujih. Ji, ji, beukompak ji. Tiga, tiga, tiga. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu hayyah. Kalam qadirun muridun. Sami'un basirun. Nyan nyang dakeuh nak nyoe putra. Hah? Padum boh sifeut 20? Padum boh sifeut kesempurnaan Allah Taala, padum boh? Hah? Sifeut kesempurnaan Allah Taala padum boh? Bèk peugah-peugah 20. Bèk 40. Han ék tahétong. Le that-that sifeut kesempurnaan Allah Taala han ék tahétong. Man pakon man 20, nyang wajéb geutanyoe teupeue na 20 boh sifeut. Nyang wajéb tateupeue lé nyoe na 20 boh sifeut. Wujud sampai mutakallim. Nyan mak tajak beuet lé geutanyoe ileumèe tauhid, nak taturi siapa yang kita sembah. Supaya kita kenal siapa yang kita sembah. Iwoe aneuk SD mak, aneuk SD. Neuk, nyoe reutak nyoe. Neuk, bèk peugah haba, sayang, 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 sayang. Neuk, bèk peugah haba, beuh. Bèk kah kaduek tong ngon teungku, su kah deuh. Hana peuduek, duek beugöt, duek beugöt, duek beugöt. Oke. Aneuk SD mak. Aneuk SD. Iwoe bak sikula. Hai lôn kalon aneuk miet rumoh. Aneuk lôn nyang teuleuet nyan glah 2 SD. Kalon troh u rumoh, yoh ma dari jiôh kan. Jingeuk u rumoh, suap jingeuk. Mak! Nyan lôn i rumoh ukeue, aneuk lôn nyang agam. Kukheun lôn hai neubeudôh na eu, lôn kuéh that nyoe teungeut. Bèk gabuek lé luwa. Mak! Teubiet ma. Peue? Peue buet na? Kutagumpeue keu. Mamak, mamak, mamak. Meunoe kan adék geutanyoe lé bu rumoh sikula. Lagèe nyan, geupeurunoe lé bu, pada geupeurunoe. Geupeugah lé bu makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar, bu. Ya. Ya. Keuleumah. Ya. Mamak. Nyan kan Allah Maha Besar itu bahasa Indonesia, mamak. Meunyoe bahasa Aceh kiban? Tuhan Maha Rayeuk. Mamak, ubena mak rayeuk Tuhan? Engkeu lagèe nyan. Nyan droen mak kiban cara tu. Meusti tanyong lé aneuk. Mak, peue makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Nyang bahasa Aceh, Tuhan Maha Rayeuk. Ubena rayeuk Tuhan? Meusti tanyong. Neujaweueb, hai aneuk, kan Tuhan nyang rayeuk. Tuhan hana meubeuntuk. Peue teuma cit tapeugah, watèe tapeugah rayeuk. Peuneujeuet Tuhan nyang Maha Rayeuk, geupeujeuet langèt asoe langèt, geupeujeuet bumoe asoe bumoe. Antoh jaweueb. Peue makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Ngon bahasa Aceh, Tuhan Maha Rayeuk. Ubena rayeuk Tuhan? Kan Tuhan nyang rayeuk. Peue teuma cit, peuneujeuet Tuhan nyang Maha Rayeuk, geupeujeuet langèt asoe langèt, geupeujeuet bumoe asoe bumoe. Jadi ya beuet ileumèe tauhid. Bèk gadoh tam paki. Maknanya bèk paké mak ngon tetangga, tetangga sampé rumoh nyan bèk sagai-sagai neupaké. Lhèe boh rumoh lheueh hom. Neumeuyeuh-yeuh jih nyan. Jeuet teuma Teungku, han jeuet. Man adak tapeugah han jeuet kan meuyeuh-yeuh jih. Bèk neupaké. Tetangga rumoh hai mak, ureueng bantu geutanyoe watèe geutanyoe na masalah. Tetangga phôn bantu. Han tapatéh cit peugah-peugah masalah. Nyoe tetangga phôn. Aneuk geutanyoe nyang taharap, broken, hayeue jih, tinggai Banda Aceh, sakét geutanyoe hai biwoe lé peurumoh. Han sép tabagi. Aneuk geutanyoe idéh Langsa hai biwoe lé lakoe, han sép taweuek. Soe si nyang bantu geutanyoe hai mak? Tetangga. Sakét cupo kasôm, tetangga jak. Cupo kasôm di rumoh. Geubeudôh lakoe cupo kasôm, hai cupo, neuék sa u rumoh hana kuteupeu, mak sinyak. Kiban mak sinyak? Ék keudéh u rumoh. Ék keudéh u rumoh. Di ayah aman kami, di ayah di lakoe ka geu-eu lé meuh pait keubah. Nyan sira geujak, "Ya Allah, beumaté malam nyoe, ya Allah." Hai geuseumiké lé. Hai geuseumiké lé, "Ya Allah, laté." Neucok ju keudéh malam nyoe. Ka seutôt meuh. Geuék ureueng, geuék tetangga, bunoe tetangga, geuék keunoe. Geupeuratéb. Cupo. Geupeuratéb cupo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lakoe pura-pura klik sampéng. Jak sah lom. La ilaha illallah, ya Allah, beubagah. Hai kudeb lé ngon kah. Siat ka teunak kèe. Pike lé aneuk praktek. Siat ka teunak kèe. Ka teunak ma kèe, ka teunak ayah kèe, bak kah hana yum keuluwarga kèe. Beutak sampoh. Kèe gak that ureueng agam sah punyueng. Iga nyan ka meunoe. Lagèe masa teungoh maju-maju encien, batèe encien jameun, na teuingat nama batèe encien? Teugiok. Tukang asah batèe encien meuninggai. Tukang asah batèe encien meuninggai. Watèe meuninggai jaroe keu meunoe, hana rhot-rhot. Meunoe. Oh, ada meunoe. Ya, meunoe. Teungku Imum geupraktek. La ilaha illallah. Insya Allah. Nyang jabu jameun buet geusasah batèe encien. Ijak ngon. Keu Teungku Imum, Teungku Imum, geusé droe. Nyan na ubat lalu. Jikai praktek, bisa hana. Bang. Giok hana yum lé, bang. Thok rhot jaroe. Nyan meunanti. Tinggai nyan tu. Neutelepon sinyak agam nyang i Banda Aceh, nyoe mak ka seukarat, nyoe yuwoe ju. Halo bang, pat kah? I Banda ayah. Meunyoe jeuet aneuk kan kawoe ju keunoe. Pakon ayah, mak ka brat. Brat peue? Ka meunoe hai, kiban meunoe? Oh, aku beuet lé ayah. Aku teungoh peugah agam, nyang keu meunan su. Oh, nyang keu meunan su. Iseuôt, oh, ceumkok. Meunyoe lam puasa ka daleh, uweueng boh rurôm, oke lah. Nyoe hana sapeue. Hana iwoe aneuk idéh Banda Aceh, hana iwoe mak, hana iwoe. Pulang jih ideh ka lé tugaih itam lé peurumoh lam soe iwoe keudeh. Hai. Nyoe kan inong laén nyoe, watèe kupeugah han kubi woe, bèk woe. Nyoe kan inong laén nyoe, ureueng kiléh punya barang. Han jiwoe. Sayang that droeneuh keu mak neuh, kalon mak droeneuh adé keu droeneuh nyan. Awak laén tanoh blang dua krèk sapo geujok, droeneuh sikrèk geujok. Nak woe keudeh mangat asoe teuh. Ye ban peurumoh. Tanyoe bang meunyoe digeudi na inong lagèe nyan, cok inong-inong lhak pageue bang. Kram lhak pageue. Seupôt jak cok. Keupeue tinong lagèe nyan meunyoe keuluwarga geutanyoe hai tueng? Keupeue tinong meunyoe mak geutanyoe hai tueng? Keupeue tinong meunyoe yah geutanyoe hai tueng? Cit keuneuk that. Syeuruga geutanyoe wahai bang bak riza dua ureueng chik teuh, syeuruga geutanyoe. Bèk ipeujiôh geutanyoe ngon syeuruga lé inong nyan. Syeuruga geutanyoe wahai bang bak riza dua ureueng chik teuh. Riza dua ureueng chik, riza Allah Taala, riza Allah Taala meublum lam syeuruga. Maka jaga i rumoh, bèk bak peurumoh geutanyoe, bèk peugah bak peurumoh, bèk ka peujiôh-peujiôh lôn ngon syeuruga, na ka deungoe. Kubloh. Ci tiga. Idunggu, hai dipike nyoe kan. Meuseu takoh nyoe kan, kan dua keudroe 6 juta simanyam ngon janda. Janda pane na meuhai-meuhai that. Iji ka lheueh meuhai watèe awai, watèe janda hana meuhai lé iji. Ka lheueh watèe phôn meureujoh padum manyam, sekian manyam, watèe ka janda hana lé dumnan, dumnan cit 500 ribèe, 100 ribèe. Ngon nyan mantong, siga kawé bieng. Meunyoe kira-kira ma, peurumoh geutanyoe hai tueng lé ureueng chik teuh, peugöt inong-inong geutanyoe hai tueng mak geutanyoe, inong geutanyoe hai tueng ayah geutanyoe. Geutanyoe soe peulahé? Soe peuikula jameun ubena lampôh geupeubloe geupeujak ikula geutanyoe. Geupeubloe tanoh blang geupeukawen geutanyoe. Toh lé watèe lôn kawen hai tueng ma geutanyoe lé geutanyoe. Ho teumé nyan bak pageue lhah. Oke, bro. Iran mak watèe ugah lagèe na beungèh ni. Beubeungèh. Ibu, nyoe sayang bro. Mak, halo, halo. Idroeneuh mak ngon taat keu lakoe geupeuamphon dosa droen, geupeuamphon dosa mak droen, geupeuamphon dosa ayah droen, ngon taat keu kamoe agam, lakoe droen. Ulang lé. Idroeneuh mak geupeuamphon dosa droen, geupeuamphon dosa ayah droen, geupeuamphon dosa mak droen gara-gara neutaat keu lakoe. Geupeuamphon dosa droen, geupeuamphon dosa mak droen, geupeuamphon dosa ayah droen gara-gara neutaat keu lakoe. Ulang sigoe teuk, geupeuamphon dosa droen, geupeuamphon dosa mak droen, geupeuamphon dosa droen, ayah droen gara-gara taat keu suami. Pakon geupeuamphon? Karena ureueng chik nyan telah melahirkan seorang wanita yang salehah, yang taat kepada, maka geupeuamphon dosa droen, geupeuamphon dosa mak droen, geupeuamphon dosa ureueng chik droen di agam, meusak lam syeuruga gara-gara droen taat keu lakoe. Maka bèk neupeujiôh syeuruga lakoe ngon lakoe. Nyan jiwoe uroe raya nyoe bak mak droen, nyan jiwoe. Ladôm rinong. Hana jak, tak woe bak mak. Han jiwoe mak droen. Alah meuho-ho jak. Ladôm rinong kok kreueh rinong. Kupeugah han jiwoe, han jiwoe. Geutem eu bak keudè. Han jiwoe. Nyan ureueng agam nyoe beukong. Puak. Beupatah lé. Geutanyoe bak ma teuh syeuruga, Pak. Syeuruga jih, ngon rida taat geutanyoe. Geupeuamphon dosa jih, geupeuamphon dosa mak, geupeuamphon dosa ayah, gara-gara seorang istri taat kepada suami. Nyan mak kon meunan, watèe kupeugah nyoe kon meunan, kon meunan. Hana ureueng agam jak poh-poh droen teuka-teuka that na mak. Pane na. Droen na juruh droen. Leubah geuh. Suak geuteukat lé ureueng agam. Geuteukat geuh. Peugah nyan puang geuteukat. Droen suak dah. Hana lé ureueng agam suak dah. Bicara meunan. Nyan hana lé. Wah, hana lé. Peugah, peugah. Ena ka kupeugah nyoe. Ena kupeugah nyoe. Beuet ileumèe tauhid keunan meunoe. Untuk mengenal siapa yang kita sembah. Ngon peue taturi Allah Taala? Nyoe meunyoe na peutanyaan mak bacut treuk. Ngon peue taturi Allah Taala? Meusti tanyong lé gob Tuhan nyan pat. Meusti tanyong lé gob. Nyoe cukup jai ka peutanyaan nyoe, nyoe aliran sesat tamong. Tuhan nyan pat. Ban cara taseuôt. Kiban? Tuhan hana mampak kan? Ka jeuet taseuôt, watèe tanyong pat Tuhan, hana meuteumpat, nyang keupat dia. Meunyoe meupat sama dengan Tuhan ka saban lagèe manusia. Meunyoe meupat sama dengan Tuhan ka saban ngon bah, ngon bah, ngon bah, ngon bah, ngon bahru. Oh. Geutanyoe nyoe bahru. Oke. Meunyoe meupat Tuhan sama dengan Tuhan ka saban lagèe bahru. Geutanyoe nyoe bahru, peuneujeuet Tuhan nyoe bahru tu. Peue sabab Tuhan beda ngon manusia? Karena ada pada Tuhan sifat mukhalafah lil hawadis. Hana saban Allah Taala deungon peuneujeuet, mustahil tapeugah saban. Allah Taala han jeuet takalon ngon mata, peue sabab? Karena Allah Taala hana rupa. Allah Taala han jeuet tadeungoe ngon punyueng, pakon? Allah Taala, suara Allah Taala, peue kheun Allah Taala tidak berhuruf. Kalam Tuhan tidak berhuruf dan tidak bersuara. Allah Taala han jeuet tacom ngon idong, pakon? Allah Taala hana mubai. Allah Taala han jeuet tarasa ngon lidah, pakon? Karena Allah Taala kon makanan. Allah Taala han jeuet tamat ngon paleuet jaroe. Kenapa? Karena Allah Taala bukan zat yang baharu. Ngon peue sit taturi Allah Taala? Dengan tanda atau dalil. Dalil peue? Dalil nyang tunyok bahwa Allah Taala itu ada. Tauhid nyang meurunoe, bacut teupoh. Buka. Óh lheueh tajak lom bak teungku, tamita, tayue meurunoe, tabeuet hai mak kitab bak masalah até. Até beugöt. Até beugöt. Pai dua até? Pai dua até? Mak teungoh dada? Ka? Pai dua até? Bumpak, malam nyoe bumpak pai dua até. Pai dua até? Lam dada. Nyang keupat. Nyang keupat. Kalau nyang keunoe. Pai dua até, dua jari. Peuduek lé dua jari di bawah susu sebelah kiri. Bèk lam dada. Pai dua até, dua jari di bawah susu sebelah kiri. Simak. Oh, bèk, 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 bèk. Nyoe. Pai dua até, dua jari di bawah susu sebelah kiri. Putra bak até. Kheun ureueng awai. Ujong teuma, teuma ariat teukaboh, disinan nyang le ureueng binasa. Ujong teuma, teuma ariat teukaboh, disinan nyang le ureueng binasa. Uroe akhirat payah tabaa, ureueng teukaboh, teukaboh musoh Rabbana, nyan musoh Rabbana, bandum geutanyoe wajéb turi droe. Asai geutanyoe pan asai mula, bai sititék asai geutanyoe, Tuhan peusampoe keu manusia, Tuhan peusampoe keu manusia. Putra bak até, ujub, tamak, ria, teukaboh, disinan nyang le ureueng binasa. Oi, lôn seuruban lhèe lapéh ateueh ulèe, 25 lapéh na. Ujub, tamak, ria, teukabô, disinan nyang le ureuëng binasa. Até mak beugleh. Malam nyoe tapeugét Maulud. Rasulullah mak watée rudeh babah lé Yahudi na beungéh geuh? Hana. Rasulullah geupeutrön lé Allah Taala keunoe lam bumoe nyoe untuk memperbaiki akhlak manusia. Até beugét. Ukuran gét até Nabi kiban, irudeh babah lé Yahudi na beungéh geuh? Hana. Hana beungéh. Singoh geubalek lom Rasulullah, irudah lom na beungéh? Hana. Lusa ibalek geubalek lom, irudah lom na beungéh? Hana. Lusa hana lé ureuëng rudah. Geutanyong lé Rasulullah, "Nyang rudah-rudah babah inoe ho?" "Sakét, ya Rasulullah." Geujak Rasulullah rumoh ma. Mo Yahudi nyan. Nyan ban gét até Nabi. Hana tuh Nabi geudeh geukheun kasihan deh lôn, hana. Meunyoe geutanyoe, meusti geutanyoe. Nyoe gét até geutanyoe dah. Barô ikheun lé ureuëng bacut ikheun. Trok keudeh tajak aju bak ureuëng sakét nyan. Nyan laén bahasa. Lé ma. Ka kheun keu kèe, na ka kheun keu kèe, boh langgôi kèe ka beuke ubé ék tikoh ka peugah. Keumah ma. Nyan tanyong. Nabi Muhammad, Yahudi nyang rudeh babah, hana beungéh Rasulullah. Nyang keujeuet mak até nyoe beugét. Até beugét. Ureuëng gleh até toe ngon Allah Taala, ureuëng tayong, ureuëng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Contoh, meunyoe jameun hinoe Meulaboh sigohlom Abu Wela, Abu Leubaidi. Kiban keulebihan geubri lé Allah keu Abu Leubaidin? Abu Leubaidin hai mak geuteumé seuôt saleuem malek mawöt. Malek mawöt. Nan turi malek mawöt. Abu Leubaidin, sigohlom Abu Waila, sigohlom Abu Waila, abai awai Abu Leubaidin di Blang Pidie. Lôn ka lheueh troh bak kuburan Abu Leubaidin di likot Masjid Pusaka Blang Pidie. Binéh laôt. Meutuléh na Leubaidin. Seujarah Abu Leubaidin geuteumé seuôt saleuem malek mawöt. Teungoh geuduek-duek Leubaidin, teungoh geuduek-duek. Geuseuôt saleuem keudroe, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Iteng lé ureuëng, "Habu ngon soe seuôt saleuem?" "Malek mawöt." Malek mawöt? Malek mawöt geuwoe rumoh nyan. Ateueh rumoh nyan na ureuëng meuninggai. Beutôi na ureuëng meuninggai rumoh nyan. Rupanya watée geuwoe malek mawöt meurumpok Leubaidin, geubri saleuem di Leubaidin. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Leubaidin." Nyan ban keulebihan Leubaidin. Jameun i Meulaboh geugaréh. Keudè Meulaboh geugaréh ngon gapu lé Leubaidin. Garéh ngon gapu. Mana peuturoe gampang. Ku Yusri Pasé. Binah lom pak. Binah. Kecamatan Jeunieb, Kabupaten Bireuen. Untuk mengenang perjuangan Rasulullah dan akhlak beliau yang menjadi. Pak Geuchik, Teungku Imum, para pemuda, kali na ada baru, kali na, kalau. Geutuléh lé Leubaidin. Geucreueh ngon gapu, ngon gapu, gapu putéh. Bak keudè gob geucreueh. Sab geucreueh Leubaidin geujak. Sira geujak geucreueh. Ikheun lé ureuëng. Ka brat Leubaidin. Ka pungo ibu. Geucreueh lom sira geujak. Sira geuplueng geukheun lé Leubaidin. "Kuda mirah, kuda mirah, kuda mirah, kuda mirah." Deungoe lé ureuëng beurah geukheun. "Kuda mirah, kuda mirah, kuda mirah, kuda mirah." Rupanya hai mak, kuda mirah nyan apui. Hana treb, lé geucreueh nyan lé Leubaidin, tutong ék geucreueh nyan. Ék geucureh lé Leubaidin nyan, óh nan tutong keudè, óh lheueh geukheun lé Abu, "Kuda mirah, kuda mirah, kuda mirah." Rupanya apui. Nyoe keulebihan Abu Leubaidin sigohlom Abu Waila. Nyan ureuëng gleh até toe ngon Allah Taala, ureuëng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Meunyoe Abu Wailah, na tadeungoe-deungoe seujarah sideh. Jiundang keudeh u istana lé, u istana negara jameun lé presiden. Geuneuk tamong u dalam, han geujeuet tamong Abu, pakon? Di dalam keubeue dum. Bak mata Abu keubeue, han geujeuet tamong. Hei, lam istana, lam istana presiden watée nyan Abu yue tamong. Abu han geujeuet tamong, pakon? Bak mata Abu lam istana nyan keubeue dum, nyang teungoh-teungoh komputer keubeue dum. Bak mata Abu han geujeuet tamong. Ha, meunan. Geujeuet, beuhati-hati tanyoe keureuja kantô. Sampai bak mata ureuëng nyan deuh nyan. Geujeuet droe han kutem meurangkaho. Han kutem droe. Kok sup, sup droeneuh. Deuh bak mata ureuëng nyan. Wah. Au jih. Ya lakée, ya lakée peurasaan ku. Nyoe droeneuh neuék rot partai nyoe. Keupeue? Bak nyan na droeneuh ideh na gosok-gosok lam buleuen, ha, keumah. Ijak awai laén, droeneuh ék partai nyoe. Hampa. Jak awak mirah, awak droe. Wah, awak droe kong. Ngguh. Nyan hana ék droe, hana soe ék, hana soe ék geutan ni. Lôn han kuék. Pakon? Iban kuék lôn hana ijazah. Ijazah peue droeneuh? Nyang na ijazah SD, ipak dasi-dasi dalam lemari SD nyang tuléh. Kiban cara keuneuk ék? Ka na peue-peue mita paket. Nyang keujeuet awak geutanyoe gadoh lalu ngon paket, nyang keujeuet reuloh meureumah teuma. Bék paket bicara nyoe. Mahan ék han. Ampai jan ék, ho buku duku lé. Buka. Nyan bék panyang that. Ka riwang lom. Abu Lebai, Abu Lebaidin. Pajan keujadian Abu Lebaidin? Sigohlom Abu Wailah. Nah, meunan. Ureuëng gleh até toe ngon Allah Taala, ureuëng nyang toe ngon Allah Taala geubri keulebihan dan keumuliaan lé Allah Taala. Meunyoe hideh di Bangkalan, Abuya Syekh Khalil Bangkalan di Madura. Nyan jikok hai mak, kiban geubri keulebihan lé Allah Taala. Keuramat Abu Syekh Khalil Bangkalan meunyoe geukheun keu ureuëng, kah lagée leumo, ateueh jeuet leumo. Kah lagée kaméng, ateueh jeuet kaméng. Geujeuet na rit Abuya Syekh Khalil Bangkalan, han jeuet geuteubiet seubarangan. Ureuëng gleh até toe ngon Allah Taala. Saboh uroe teungoh geuduek-duek geupeugah jak ngon u Arab. Teungoh duek-duek lagée. Teungoh duek-duek. Geukheun lé Abuya. Assalamualaikum. Assalam warahmatullah. Ah, nyoe singoh bang peuet neuh, geukheun lé Abuya. Bang peuet neuh singoh jak u Arab. Di ureuëng nyoe kan ka tahun. Geungieng teungoh. Oh. Singoh jak u Arab. Geuneuk kheun kot, geuneuk kheun kot, Abuya pakat, oh geu singoh jak. Ngon peue tajak? Woe u rumoh, peugah bak keuluwarga geutanyoe singoh jak u Arab. Geubeudôh geuwoe. Mumang lakoe watée geuwoe. Nyoe kiban cara kupeugah bak peurumoh. Di peurumoh droe ku sikrek kupeugah 10 tu. Nyan atra jeulaih, peulom nyoe hana jeulaih. Troh rumoh galom peurumoh teungoh geumusok. Geudong lakoe pintoe. Nyan paih that. Peue? Bina bajée lôn boh lam taih mandum. Ho nak jak meukoe laén. Kon. Lôn singoh keuneuk jak u Arab. Hah? Geubeudôh peurumoh bak droe lakoe geumat. Na su mulai na. Soe peubangai droe, ka jipeubangai, peubangai lom. Keu bangai keu lakoe, malaikat ka sibuk lom, nuraka, nuraka, nuraka. Keu bangai keu lakoe. Ho nak jak? U Arab. Pajan? Singoh. Soe lé pakat droe lagée nyan? Hai, Abuya Syekh Khalil. Hah? Sahe ureuëng inong. Abuya Syekh Khalil. Ha. Pajan geupakat? Singoh. Padum droe? Peuet. Hana geuimé peurumoh? Hana. Ka keuh singoh hai mak, ada riwayat yang menyatakan, ata meunyoe geutanyoe beuet fikah kan na kata ki di dalam, kheun ki sigoe. Ada riwayat menyatakan, singoh Abuya geudong keu u laôt, mak. Keu u laôt. Ngon nyang geumé peuet droe, rot uneuen Abuya dua droe, rot wie Abuya dua droe. Di ngon nyan geungieng u laôt geujukeh ngieng. Oi. Ci ka ngieng ukeue, peue na? Laôt. Peue na laôt? Ié. Ombak. Ijalu-jalu hana meusaboh. Hana. Jadi dah kamoe su deungon Abuya. Bak tanyoe uroe nyoe Abuya mé, ka iem keudeh. Kheun lé Abuya. Nyoe uroe nyoe tajak u Arab, lôn mé. Nyoe dong keu u laôt, mat jaroe lôn, rot uneuen dua droe, rot wie dua droe. Óh lheueh nyan pet mata, sira pet mata baca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta." Meunyoe gohlom kuyue bleuet, bék kableuet. Meunyoe kableuet, pat laôt dikeue, nom, han meurumpok eu, ma keuh, masa meunan keuh. Ka siap? Ka. Pet. Pet. Baca. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, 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 Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Bleuet. Blah, geubleuet. Bak geukalon hai mak, kubu Rasulullah ikeue mata. Na sidroe lakoe hana bleuet-bleuet. Yaitu nyang lé peurumoh ngon tuho rauh. Gobnyan hana bleuet. Karena dingon ka ikalon kubu Nabi. Ipeukaru, bleuet. Teugeupeudeungoe kon su Abuya. Baca aju kan, "Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta." Geukheun lé Abuya, "Bleuet!" Blang. Ban geubleuet geu-eu kubu Rasulullah keu geu-a geuklik, "Abuya, peue kubu Nabi, kubu?" Dia mak citeh tu. Tak geuh troh. Dia keu trép meuteumé warat nyoe meunyoe na seutur beuseu jinoe seutur 15 thon kemudian baru hei. Nyan meunyoe na jeuet jak tu. Kadang nyan nyai teut. Teuk woe u rumoh musyawarah ngon ayah aneuk miet. Peugah bak ayah aneuk miet, "Hai peue peugah nan deungoe meunoe, peue peugah lé Teungku Sri, na peue peugah, Ya Hayyu Ya Qayyum." Mangkiban mak teh. Geuseuôt lé ayah aneuk miet, "Keu meunyoe teteh jih, tapi musyawarah ngon aneuk miet, lé mantong gadoh tanyoe hai dua seutôt." Peugah bak aneuk, "Aneuk, ilôn singoh suboh keuneuk wirid ngon abu." Teukeudi teungoh kuwirid kamoe ka gadôh bék ka seutôt lé. Kamoe ka wara. Empat péng kajak sikula, empat péng kajak bu. Nado bék ka paki. Dadah. Singoh suboh geuwirid. Geukheun bak peurumoh, "Gata ka siap?" "Ka." "Iék geuliet teuh?" "Ka." Nyan bék lé kableuet, lagée peugah lé Teungku Sri Kelam, nyoe gohlom kuyue bleuet, bék kableuet, nyoe kableuet sangkot kah leupah lôn. Ka siap? Ka. Pet, pet teuk luwa. Mulai. Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, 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 Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta. Bleuet. Blak gitu. Paih yue tutu batée liek meusangkot bandua. Peubuet inan mak, até teuh hana gét. Nyoe lôn nyang peugah hana gét até. Bak lôn mak teukabu rayeuk that. Iri rayeuk that. Ujub. Keupeue si Teungku neupeugah? Sama-sama tapeurbaiki hati. Nyoe nyang geuyue lé Rasulullah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet tausaréh. Umu 15 thon lewat siminét, gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala, siminét nyan tausaréh. Uroe nyoe meu'ah cakap, 15 thon lewat 75 thon. Gohlom tabeudôh tamita iéleumé untuk taturi Allah Taala sama dengan 75 thon dalam keuadaan meudesya rayeuk. Nyan gohlom maséh desya tinggai seumayang. Gohlom maséh desya taubat, gob tinggai beuet dalam keuadaan desya rayeuk. Lakoe na beuet, peurumoh na beuet, aneuk na beuet, insya Allah rumoh tangga gét. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekedar beriman tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, pasti Kami curahkan keberkatan rezeki yang ada di langit dan Kami angkat rezeki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ngon beuet bahagia lam donya, deungon beuet bahagia donya dan akhirat. Mak dan ayah sekalian, nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan. Jeuem ka poh 12. Ka jula nyoe, keadaan pih agak gerimis-gerimis lagèe nyoe. Ulèe-ulèe ka gata nyoe. Insya Allah mak, di laén kesempatan kita sambung lom. Doa mak keu ulôn, ka troh lôn jak, ka troh lôn jak, beutroh lôn woe, ban dua boh nanggroe beu Allah peulihara. Amin. Nanggroe donya, nanggroe akhirat, beumeusapat teukeudeh teungoh dalam amin. Kemudian kumeulakèe lom, ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri ya Allah keu Teungku Yusri nyan beuseulamat lam peurjalanan. Amin. Beumudah raseuki, amin. Beuteutap lam ibadah, amin. Beutroh peue nyang kureuncana, amin. Nyan na laén lam ulèe. Teuk peugah peue nyang na reuncana nyan na laén nyang ulèe. Padahai keu nyan lam ulèe nyan keu hana brok. Hana mak, ka jeuet saboh. Óh lheueh nyan meudoa keu lôn beuteutap dalam ibadah. Iron home. Jeuet meunan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri ya Allah kepada masyarakat Gampông Pulo Arang Kileh dan seluruh jamaah yang hadir bak malam nyoe, ya Allah, nyang ka geupeurayeuk uroe lahé Nabi, ya Allah, malam nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeumudah raseuki kamoe, ya Allah. Neupeuteutap kamoe dalam ibadah, ya Allah. Neupeumaté kamoe dalam keuadaan beuseulamat iman, ya Allah. Nyan ka lheueh doa. Man takot ikheun lé ureuëng singoh. Ipeugah bak Abi keunan u Alue Teungoh. Lueng Teungoh. Jak bak Abi nah, "Ku Yusri, meuturi ngon droe." Turi. Dakwah beuklam hana baca doa. Padahai ka lheueh kumeudoa. Apa bangai singoh nyang peugah nyan gitu. Sabab hana basa Arab bujur. Ha, man jinoe tabaca ngon basa Arab, bèk peugah hana doa. Padahai meunoe ka lheueh tameudoa nyang ka abéh. Bahagia udép donya dan akhirat. Kan ka abéh doa, "Ya Rabbana atina fid dunya hasanah." Maka geuh haba tapeugah meunoe, buka. Nyoe mak kan meuseuen jak-jak keudeh u Lhoksukon. Teumpat Lhoksukon. Neupiôh bak lôn. Ulôn watèe kupeugah meunoe mak kan peugah keumanga. Keunan lagèe ureueng peugah teungoh geupajoh bu. Pajoh bu. Kana? Neupajoh bu. Taseuôt idéh, pajoh. Geuseuôt ureueng nyan, ilôn kupeutamba keumanga. Idéh pih taseuôt, ilôn pih kupajoh keumanga. Nyoe ka meunan, nyoe mangat mandum. Pajan-pajan neulewat simpang Peukheun Lhoksukon, teukeudi boh soe ban Honda simpang Dama. Bak nyan bengkolan patah. Na lôn ideh mak, na syara. Meuseu droeneuh jak intat linto, meuseu sama-sama inoe, hana suami. Ka malam inan ka meugreb. Ban Honda ka basoe, dompet ka gadôh. Tanyong laju pat rumoh Teungku Yusri nyoe. Ibnu Ayu nyang pat. Cu ju Honda keunoe. Bèk neujak peugah, "Teungku, lôn ka Ramula." Hanya hana geubri. "Teungku, Pulo Nangkiléh punya barang." "Oh, bro." Kiban? Alah, Teungku ka basoe ban. Man? Ban ka basoe, watèe ka meugreb. Nyan Teungku dompet ka gadôh. Meutakira tanyan. Tamong rumoh manoe-manoe pajoh khauri ilèe seumayang meugreb ateueh, lheueh meugreb ban-ban nyan tatempel. Dompet tak bloe laén. Asoe, ya. Oh, meugreb. Hai meuseu. Mungken teuma meuseu ka abéh péng. Mungken hana kujok péng ngon aku. Ha, mungken. Dah lah pih péng peuamak lagi lé Allah. Ya? Uroe nyoe mak saat droe telepon dari Banda Aceh, dari ngon, "Teungku, na péng 120 juta, kirém bak rekening." S2 tu. Ke SD. Dikirém péng, "Teungku, nyoe modal, nyoe han sép lé tamah modal." Bukan lôn bèk ka tamah modal Banda Aceh nyang ka tôp keudè, keudè hana lagot lé uroe nyoe. Padub ka ngon-ngon ka itôp keudè di Banda Aceh, ka sewa nyang murah-murah mantong, minté-minté trieng mantong ka sewa. Bèk ka preman droe ngon ata nyan. Ka masalah ku bayeue utang lôn. Utang lôn ka bayeue lagi. Nyoe mah, kru seumangat neubri rezeki lé Allah. Pulo lam mulut. Rezeki ka lheueh geuatô. La tataharraku zarratun illa bi iznillah. Ngon tauhid. Han meugrak sesuatu apapun, walau nyan ubé dhôi, kecuali ngon izin daripada Allah. Gapeuh nyan han ipo meunyo hana izin Allah Taala. Abée nyan han ipo meunyo hana izin Allah Taala. Geutanyoe awai hana. Awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana. Pakon hana, kareuna geupeuhana lé nyang na. Puang. Awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana. Pakon hana, kareuna geupeuhana lé nyang na. Kiban surah. Nyan tauhid. Awai hana. Geutanyoe awai hana. Awai-awai geutanyoe hana. Óh lheueh nyan ka geupeuna. Óh lheueh nyan hana. Artinya ka geupeumaté. Soe nyang peumaté? Lé nyang na. Soe nyang na tu? Tuhan. Awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana. Pakon hana, kareuna geupeuhana lé nyang na. Rezeki ka lheueh geuatô. Bèk yo neuh. Geutanyoe urusan peue teuma, peubuet nyang geuyue lé Allah, peujiôh nyang geutham lé Allah. Rezeki ka lheueh geuatô lé Allah. Nyoe singoh ho taneuk jak ka geuteupeue lé Allah. Peue teuma lam até geutanyoe geuteupeue lé Allah. Allah Taala Maha Kaya, Allah Taala Maha Kuasa di atas segala-galanya. Sigohlom na sama bandingan na deungon hana. Nyan tauhid. Sigohlom na sama bandingan na deungon hana. Kiban muphom? Sigohlom na sama bandingan na deungon hana. Óh watèe hana nyang peuhana soe? Tuhan. Óh watèe na nyang peuna soe? Tuhan. Nyoe dua, sigohlom na sama bandingan na deungon hana. Watèe hana nyang peuhana Tuhan, óh watèe na nyang peuna Tuhan. Nyoe sabar. Nyoe mak dan ayah sekalian. Keujeuet, asai neulewat keudeh bèk yo neuh. Tanyong ju pat rumoh guru. Meusti dikeudeh hana boco bah nonda. Hana péng lé meusti nyoe. Piôh. Na péng bak Teungku Yusri, insya Allah. Ha. Teungku, meusti kamoe jak ramé-ramé na paih, padum droe neuh. Lôn na kama rumoh 10 boh. Berarti nyang deretan meudeh tujoh boh kama. Kemudian deretan meudeh lapan boh kama. Kemudian bak teungoh-teungoh na kulah teumpat manoe. Peue yo neuh? Bilék. Ha, mana? Peue yo neuh? Nyang meunan mak, oh nyan mak lôn, oh kujak keunoe kon kujak mita paké ngon droe. Lôn hana keu ureueng mita paké lôn. Kon ureueng asyik, lôn hana. Lôn ureueng aman-aman. Lôn oh kujak bak ureueng droe keunoe beujeuet keu syedara ngon ureueng droe. Peue-peue lé singoh lôn watèe kujak keunoe, kujak bak binah, beutôi kujak keunoe, kujak ureueng gleh sabe, peue-peue aneuk menteri dan ureueng peue neupeugah. Ureueng gleh nyang meudui duri lôn. Peue droe meudai duri? Nah, singoh beujeuet kukheun meunan bak binah. Tu ka meu'en bak binah, kujak ureueng gleh. Peue-peue neukeunan mi duri dan, nyan peue neupeugah. Mandum iduri lôn ureueng gleh, kon droe meudai duri. Beujeuet kukheun meunan. Singoh watèe kujak keunoe kupeugah. Lôn pat pajoh pucôk uroe inoe. Bak isi telepon. Bak imum. Online baru bak masyarakat-masyarakat. Sabab nanti watèe droe jak keudeh lôn sidroe kupeudimam. Nyang meunan. Ya, meunan mak. Simpang Dama, ni depan mak Simpang Dama. Simpang Dama Bingkulan Patah. Arah keudeh u Landeng, toe ngon kanto bupati. Hinan moto sering ipiôh. Lam luwa. Ha. Jadi, neubeuet jaroe tabaca doa, ngon Arab bèk lé ngon Aceh. Takot ipeugah lagèe lôn peugah bunoe teuk. Semoga acara geutanyoe malam nyoe, panitia dari malam baroe ka sibuk, peugöt payong, peugöt layang, peugöt panggong. Ha, gato kursi segala macam. Sibuk, memang sibuk. Watèe tapeuduek dakwah lagèe nyoe sibuk. Sibuk. Ha, meunan. Semoga acara nyang tapeugöt mulai bunoe uroe sampai an malam nyoe acara nyan beusabe dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala. Beuet jaroe, tabaca doa. Kujak ié lé droe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. وعن والدينا وعن جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. يا رحيم، يا رحمن، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة، وسلامة في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. يا رحيم، يا رحمن، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Baca Fatihah lé babeh, kemudian tameuseulaweuet sigoe sapo, baru sama-sama tawoe. Alhamdulillah. Ya. Siratal ghairil. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Atas segala kekurangan, kejanggalan, ulôn tuan lakèe meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.